Afternoon ku Saturday ako Sunday namhlanje. Abantu bangaphazami. Hey, 4th of November ilapha guys. 4th of November ilapha. And soba kings ne queens ngo. So treatwa like abantu ngo. Yeah, understand? So treatwa like abantu ngo kwe. So ubunguzelelwa. Bazoyeka kuba okhansila ebekhoyo uba wesithi abangoJesu bangomoya ingcwele bazoba omnipresent. Uzoxhela inkomo balapha, uzoba nebhekile balapha kucengwana nale vote yange 4th of November. Ama-volunteer azobekelwa ecaleni ke ngoku. Andiyazi uba cause le vote ayo yama-volunteer bephangela wona mos. Beqeshwa ama-volunteer singayilibali loo nto ba. Beqeshwa ama-volunteer yonke into ibingama-volunteer. Andiyazi ke ngoku thina abantu bengakhange baqeshwe. Oba sothina engathi le vote ifunwa kuthi ngo. Engathi izofunwa kuthi le vote. Ama-volunteer azobekwa ecaleni. But ke nevertheless 4th of November kulapho sibonisa khona dissatisfaction and satisfaction. If we happy ngowakho councillor, then uzobekwa X ecangwakhe. If awukho happy uzobekwa. Unfortunately, the unfortunate part yazi intoni yoba this affects umbutho. This is affecting imibutho ke ngoku. If umbutho ebunika a shitty person, they expect uba nina nidilishane ngenxa ye friends of comrades or comrades banike umuntu akwazi uperforma. And now when they are not performing or when they are not get voted or they are not voted, bazokhalazela abantu. Remember lo nisinike okhansila abangakwazi ubhala, nisinike okhansila abangakwazi uxoxa, nisinike okhansila abangabaziyo udilishana nee-problems zabantu. And now ke ngokwabantu they are not happy. Nisinike okhansila aba-factional, okhansila aba-creator i-division within i-community, okhansila with no leadership skills abangakwaziyo usidibanisa siyi-community. In the instant they are thriving on i-factionalism, unantlukwana lapha community. Xesha abantu abathile abantwana bakhe bazi-priorities, abantu bakhe bazi-priorities, nguye yedwa developayo. So we need uba imibutho ingasigxeki kule game. Nini into uba singasigxeki. Ndive no Ayanda Matite esithi is not renewing ilantika yakhe iyombutho. He is not renewing i-membership card ilapsile because I mean a leadership is lolo hlobo abantu that are prominent that were leading youth, and when they say they are not renewing, ithetha uba kubi kakhulu. This mbutho ubuthandwa ngabantu is no longer serving the purpose yabantu, serve i-purpose, and they using umbutho to ukwenza ezinto bazifunayo yana. Not into yesininzi umuntu to do if uxabene nawe they use umbutho ukulwa wena. So now I think it's about time guys. Loyalty has not paid us. We've been loyal for too long. Loyalty has not paid us. Ubuchomi, uvota ngobuchomi has not paid us. So it's about time now we vote for abantu abane capacity. Ke capacity doesn't matter. No, I'm not loyal to any mbutho. Capacity comes with umntu. We understand that. We understand that ozokwazi ukwenza ezi zinto nemcela zona. Umuntu ongazokwazi usonga izandla, umuntu ozokwazi ukuxoxela, akulwele phaya. Xa kuthiwa indlela zasemdantsane ezokwenziwa zi-200 or zine-200,000, 200 million. Umuntu ozothi hayi ke kwezi ndlela zasemdantsane ifula iwadi zalapha ziyi-20, hayi
isixa ibimele uba iwadi yam ibuya nemalenga, angasuke umuntu athule athi cwaka phaya kukhumshwe kuyakhumshwa masuthethwa ngesingesi, kuthethwa ngesingesi ekhansileni. So we need abantu abanayo lo capacity to negotiate, abantu abane-capacity to know ingxaki. Yabona ngoku they gonna be solving zonke iingxaki zenu ezi bethe umntu azikwazi usolveka, nawo uzozama uba mazisolveke ngenxa yoba they need our vote. So we need to be wisely this time. We need to be wise indlela esizovota ngayo. We need abantu abazosenzela lento siyifunayo. Yes, sibatrayile abantu, sizitrayile i-friends, sizitrayile imibutho besicinga uba but this time this election must be election of capacity. This election must be an election of capacity. We elect you because you know capacity. Not voting won't do us anything, guys. Not voting won't do us anything. We need to go and sinyule umntu wethu as a community. Singanyulelwa ngumbutho. Sijonge lo mntu baza naye, sijonge lo mntu simfunayo, sikhethelekise i-capacity. If i-capacity ithi independent, let's go for independent. If i-capacity ithi embuthweni, let's go to embuthweni. If i-capacity ithi opposition, let's go for opposition. It's no longer about loyalty. It's about capacity. We've been loyal for too long, and kudala sizintlekisa kuzo zonke ezi province zalapha. Eastern Cape is the poorest province because of we choose abantu ngenxa ye-loyalty to embuthweni. And guess what? Isenzele ntoni? Yes, I'm not saying the ruling party has not done anything. Ruling party sebenzile kakhulu. Sebenze kakhulu. We might differ with izinto kuwa isebenzelanga komnye imsebenzele. But we need abantu, because we need abantu abazoba nomqolo ngoku, guys. We need abantu abasingazobavotela kuba bayophakamisa ngenxa babephakanyiswe yi-faction kabani. Sizonikwa lo mntu lo abengenayo i-capacity. We need umntu wethu. We need umntu esimaziyo uyaphakama ngongenamali asebenzise into zakhe ayokwenzela i-community. Now it's about time uba siba empowerishe with amandla ke ngoku yoburhulumente. If lo muntu ebekwazi uzenza izinto ezingem-capacity yakhe without imali, imagine izinto anozenza without with imali karhulumente. So 4th of November we need nina nisoloko nikhona. Sinid abantu baye voting station in numbers. We need abantu baye voting station in numbers so that we can thathe ababantu sicinga bane-capacity. And I don't know, we stuck with umntu oyi-1 for 5 years on embutweni. Embutweni, they don't change. You ngacomplain uthina nithi nimxelele umbutho ba hey lo mntu lona cannot deliver, you have to wait for another 5 years. If xa uphose left akho nto ibuyayo makhe siphose ne-right, mhlawumbi ikhona nto zabuya, or siphose in the middle, I don't know. Or if ke ibikhona into ebuyileyo, or zonke se-right nese-left landikile, masiphinde siphoseni kwela cala. It's up to nina really. And let's not make a mistake of being bribed by ingubo, being bribed by amaxakato, and yet there's no service delivery. A service delivery must be first, amaxakato alandela. Enkosi.